Cathiang kaa hnih thumpi ah ka van rel lai i a duh, ka duhnak te tu kha ka van cherh te lai. Jeremiah 33 a hme pathum ah khan nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kaan chimh hna lai. Daniel chungah khin Daniel a ngan pali a hme 37 ah khin atu cu keimah Nebuchadnezzar nih vancung siangpahrang cu ka thangṭhat. Ka hlor i ka conglawmh. Zeicahtiah a tuahmi vialte cu a hmaan dih i a lam vialte cu a ding dih. Aa porhlawmi paoh cu tangah a ṭhumh tawn hna. Paruk pahra ah khan a inn khaan chung dot ah khan Jerusalem lei hoih in thlalang awng pathum an um. Khika ah khan a tuah tawn phung a si zungzal bantukin a khuk aa bil i nikhat ah voi thum lengmang thla a cam i Pathian kha a thangṭhat. Cun Johan thawngṭha ngan paruk chungah kan hnu crusade ah tlangkawmnak ah ka hman i a dang tein ka chim. Atu hi ka chim duhmi dang a um i ka van rel ṭhan. Johan thawngṭha ngan paruk chungah a hme 26 ah khan Jesuh nih cun biatak kan chimh hna, nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo, nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Chicago Professor Rosemary Ruta nih hin minak salpa hi a bawipa nih ai hngalh lomi tiangin a thli in a sining a hngaltu a si. Asinain a feeling taktak thuh chom in a nung peng lawng si loin amah le amah ai huat tuk komi hmanh cohlang kho loin a um tikah outside in lenglei in operate ai tuah le a leng in a nung a chung in the true selfhood selfhood a chunglei taktak in midang a pehtlai kho lo. Chunglei nun taktak in mi a relate khawh a pehtlaih khawh lo caah a nun ah a si a vang peng ti kha a chim. Tuchun i na tuahmi thil hi nizan ah zeimawzat cu na tuah bak lai. You might repeat some of the things that you did yesterday. Nizan ah na tuahmi cheukhat kha tuchun ni ah hin zeimawzat cu na tuah bak lai ti cu a fiang. Zeicahtiah na tuanbia khan na luat khawh nakhnga ding caah minak pa nih a luat khawh ve nakhnga ding caah nangmah le keimah kan luat khawh ve nakhnga ding caah kan zoh ngam kha a hau i nihin ni ah ruat setsai loin thil kan tuahmi hi Duke University nih cun 40% hi kan tuah bak. Le zahan ah na tuahmi kha rawl na eimi le na tuahmi vialte nihin ni ah na repeat peng na nolh peng ko lai. But a biapimi zeidah si ti si ahcun vawleicung kan nun chungah we are successful because of our habit. Kan ziaza ruangah teinak kan hmu. Kum 15 chung Khrihfabu kan kalnak zong pumpak kan nun zong Khrihfabu kan nunnak zongah kum 15 chung plan kan rak kalmi a si. Ruah ṭhan a hau. BC zaruk ah Daniel hi Babylonia sal ah a kalmi ah ai cang ve. Tunai ka relmi Bible ca kha Nebuchadnezzar hmai zongah siangpahrang pathum an i thleng i an pathum chung zongah a nunnak nih a nungmi Pathian a langhter. His action show that God is a living God. Pathian cu a nungmi Pathian a sinak kha a proof dih. Nebuchadnezzar zong nih a chimmi tu nai chapter 4 i ka relmi kha keimah hrim nih vancung Pathian cu ka lawmh ve lai. Zumlotu siangpahrang zong nih an nunning kha Bawipa hmai ah zumh awk tlak te a nun tikah Pathian nih insight hawi hlei in fimnak thlarau fimnak a pek i Bawipa nih a hman ve tikah zumlotu siangpahrang pathum tiang an i thleng i an pathum tein a tei hna. Dawtmi le nau hna, kan herhmi hi Pathian sin a rami fimnak a si. Cu nak hmanh in voikhat voihnih a tuahmi ruangah a si lo. Chapter 6 ah ka vun rel bantukin zeidah a si ti si ahcun nikhat ah voithum Jerusalem lei hoih in thlalangawng a awn i thla a cam ee. He wasn't successful for just one time decision. Voikhat biakhiahnak nganpi a tuah ruangah a success mi a si lo. Teinak a hmumi a si bak lo. A nungmi Pathian hmaika zumh awk tlak in a rak nunnak kha siangpahrang pakhat hnu pakhat chan pakhat an thi, pakhat an nung ṭhan, pakhat an thi, pathumnak tiang he was faithful enough. A zum, zumh awk tlak in a nungmi Daniel kha Bawipa nih a thlacamnak leh lo um kho lo. Hallelujah. Voi tampi cu Pathian nih a kan let rua lo ti kan ruah caan tampi um. Asinain Bawipa nih amah zumh awk tlak tein thla a cam pengmi hna kan thlacamnak cu ngeih lo um bal lo. Bawipa nih ngeih lo um bal lo. Kaa lawm kho taktuk. Bawipa kan rak thok lio ah hi Khrihfabu cu zeidah a neih? Pianga hmanh nei lo cu. Nanmah zong nan si ko, keimah zong ka si ko. Bawipa lamhruainak tein kan i thokmi ka si ko. Nihin ni ah hin kan fale sin a chim ka duhmi cu all success come from our habit. Mirang holh ka telh hram mi si. A cheu nih cun nan ka met lai nain Mirang holh ka tel pawl nan ka met lai nain telh a haunak cu nan fiang lo le. Voikhat voihnih biakhiahnak menmen, voikhat voihnih piantharnak menmen, thathawh tik lawng i Pathian a biami menmen nih Bawipa sunparnak kan pe kho lo i a hlei in teinak zong kan hmu kho lo i Bawipa nih kan nun ah kan fale zong kha thluachuahnak in pe hna seh ti ka duh caah hi bia ka chimmi si. We are successful because of our habit. Kan ziaza a dingmi fel tein kan rak nunnak ruangah Bawipa nih teinak kan pek. Hallelujah. Nihin ni ah hin easy way out a fawinak cu in phungchim ka tim lo. Nihin ni ah biatak. You have to confront your weakness. Nihin ni ah na tlamtlin lonak, na zia ai cannak hnga lo ding caah, na derthawmnak na zia ai cannak hnga lo ding caah a nungmi Pathian nih rian a ṭuan ning kha na cohlan ta. Scholar pa nih ca ṭialmi cu timi cu thla kan cam i kan hnabei despair kan hnabei a dongh tikah hin Bawipa hi kanmah duhmi tuah dingah manipulate tuah dingah kan i ready zungzal. Zumtu hna thla kan cam tikah Bawipa kha kanmah nih tuah ṭung loin kanmah duhmi tuahter tuah na canter sual si ahcun Pathian kha ti khan rian a ṭuan lo. Bawipa Pathian rian a ṭuan ning cu Bawipa keimah nih ka duhmi tuahter si loin nangmah duhnak chung tu ah hin kan nun hi ka thleng ve law. Because a ruang cu nangmah ta ka si caah Bawipa thluachuahnak ka pe ko na ti hnu ah cun na chungin nangmah nangmah zumhnak a chuak ṭhan lai. Nangmah na nangmah confident an pek ṭhan lai Bawipa nih. Na thlacamnak ah fek tein dir kho dingin Bawipa nih na nun kha an sersiam ṭhan lai. Refresh a tuah ṭhan lai. Cucu minung tampi hna nih kan hngal kho tawn lo. A cheu cu kan rak ṭhan ning ah hin a phichuak tuak hua loin biakhiahnak chung a rak ṭheng pangmi chungkhar kan tam tuk. Making decision without consequences. A phichuak zeihmanh ruat huaha loin zeipaoh kha kan cawk ko la tahchunhnak ah motor si zong inn zong kan cawk ko la a peknak kong tuak hret sai loin kha bantuk pungsan asilole kan grade zeidah lawh te lai ti tuak setsai loin hawi kalnak paoh kal peng in bu cathiam khawh zong a si fawn lo. Nihin ni ah hin ṭha tein ruah ṭhan a hau. A dikmi kha kan pom a hau. Kha chungah minung tampi hna kan fale tampi hna kha an ṭhang i kum 15 kan phak tikah hin John Hopkins professor pa nih cauk a ṭialmi tu hi ka rel lio si library ah ka hlan i a mak ka timi cu minak pawl hmanh hi 2020 in 2019 hnu ah hin college a kaimi le a fim le cathiammi hi percentage bak hi 13% 23% bak hi an graduate cang. Hispanic pawl an si zongah miphun tampi si zongah England le China le UK le atu America le France le Germany te pawl ahcun immigrant vialte hna hi a rak um ṭhingmi hna nak hmanh in kan lahkhah sang deuh kan ṭhangcho tuk cang ti kha a chim i minority pawl kha terrorism ruangah deny an tuahnak hna Europe le America tampi a um ko nain sihmanhsehlaw we still can have our dream ahead of us. Ni ni ah hi pin lei ah hin hi ka ram kan umnak ah hin kan fale zong nih you can have the future, hmailei kong na nei kho ko ti khi a tial bak mi si. Atu professor tuan cuahmah lio pa tial mi si, German pa. The Great Experiment a ti a cak min. Ni ni an ruah ṭhan hau. India pawl an si zongah, Chinese pawl an si zongah, Lebanese pawl an si zongah, Nigeria pawl an si zongah, mah kha American pawl kha America le Europe i ummi pawl nak hmanh in Allah kha a let in sang deuh. Zei ruangah? Fel tein an kal cu, zumh awk tlak tein an kal cu. America hin homegrown pawl an um maw, homegrown gang pawl an um maw? Um e. Irish pawl khin, Scotland pawl, a tor a Salvador pawl khin New York lei zongah a cauk i a suai mi cu a chimmi cu ni ni an kha vialte kha duhsah ten an lo e. Ni ni a Laimi tampi hna zong hi kan ton sualmi te zong a um sual men lai nain ka chim duhmi si dah si si ahcun you can choose what is right. A dikmi na thim khawh. An ṭhangcho thluahmah, an tlau thluahmah a cheu, a misual vialte an tlau thluahmah a cheu, an ṭhangcho thluahmah. Cu chungah cun nangmah le keimah thim ding kan nei. Khrihfabu kan dirmi hi vawlei thluachuah, van thluachuah, thlarau thluachuah, damnak le thinlung thlarau damnak hmuhnak ding caah Bawipa nih a kan sertermi Khrihfabu si. Lu hmuh ye Khrihfabu si lo. Biakinn na ratmi cu Bawipa aw theih ning na ratmi si. You just come because you belong to God. Pathian ta na si ruah na rami si. Na duhmi ngaihnak ding ca na ratmi si lo. Bawipa sunparnak ca Bawipa nih a rauhmi kha si. Nihin ni ah hin ruah ṭhan a hau lengmang. Ka bia kha an ngaih ahcun Jeremiah 33 khi Septuagint an ti i Bible Hebrew holh i Greek i an leh hlan ahcun a ummi si lo tuzan i ka relmi Bible ca hi. Jeremiah 33:3 hi a taktak ahcun nan kau ahcun nan hngalh bal lomi biathuk kan chimh hna lai. It's not just promise, false promise zong a si lo. A chim tikah hin ruah ṭhan a haumi a background a tawite lawng ka chim lai. Even in the midst of the hidden things, in the midst of Babylonian, Babylonian nih sal nan tan cuahmah bu in nan mitthli a tlak cuahmah bu le there is no hope, zeihmanh ruahchannak um lo nan ti lio caan ah a chungin rian a ṭuantu cu keimah, the divine eye at work, a chungin rian ṭuantu cu keimah a nungmi Bawipa ka si ti. Hallelujah. Nan Pathian cu muihnak chung i kum 70 chung nan um lio zongah a chung lei rian a ṭuanmi Bawipa si i amah belte cu hnemhnak a hmu dingmi cu a nungmi Pathian sinah true worshipper tu chu ni kan fal hna an kan hruaimi ka uar tukmi cu nihin ni ah biatak le thlarau le biatak in kan biak lai. Thlarau le biatak in a biami hna lawnglawng kha Bawipa nih an hnemh hna lai kha. Lu hmuh he na biami kha an hnemh hna lai ti um lo. A leng in a biami a kan hmai ka chim bantukin minak pa nih a leng in operate ai tuah ti bantukin a leng lang in a nungmi Pathian sinin hnemhnak le a hlein thluachuahnak kan tong kho lo. A mak ka ti mai Bible ca hi thuk deuh in thuk deuh study ka tuah chin lengmang, ka tuah chin lengmang, ka uar chin lengmang, ah mak tak ka ti. A timi cu nannih nih destructive road, a thukmi chung, tlaunak le thihnak le lohnak chung i a si cang tiah nan ruahmi lam hmanh khi a nungmi Bawipa nih cun a vun sersiam ṭhan lai i nanmah khamhnak ding ca Bawipa nih a hman ṭhan lai. Hallelujah! Kan tonmi harnak a tam tuk eh. Kan Khrihfabu nih 15 years chung kan tonmi harnak a tam tuk. Tazacuai zong kan ton, a phunphun kan ton, harnak mithi tlaknak tampi kan ton. Sihmanhsehlaw Bawipa ai tel ahcun si lo maw? Bawipa ai tel ko bu ahcun a chia bikmi ram le ham kan zulh lio kan ti le hoi daw Bawipa nih kan ca thluachuahnak a thlen lengmang cu. Hallelujah. Kan nunnak ah hin ma cu keimah ka pumpak ka nunnak hrim ah a nung ve mi si cu. America hin sau ngai kum 20 kum kum cang i ka tonmi harnak vialte hi mi sin a chim awk ṭha ṭung lo i pulpit cung chim awk ṭha ṭung lo le a tluang ngai tein a bu ai si ve rua te nan ka ruah lai ka nemmam nemmam cu. We have to go through a lot. Bawipa nih a fale hna a dawtmi hna cu tluang sawsawh a leng lang sawsawh in a kan hruai bal lo. Amah sunparnak ding caah cun kan mitthli zong a tlak bal hau. Kan duh lo mitthli zong kan ton a hau. Bawipa kha lungsau in kan i tlaih ve peng tikah Pathian cu a um lomi hmun ah na nunnak dihlak in nai tlaih tikah Bawipa vel kha na kam ah an dirpitu si lawng si loin na pumpak na nature na minung sinak hrim kha Bawipa nih a ṭhawnter lai. Hallelujah. Greater opportunity a ṭha deuhmi opportunity chungah a ka lam a ka hruai ṭhan lengmang. Cucaah cun nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna ruat ṭhan hna usih. God is a faithful God. Pathian nih cun a mi a si komi cu a sunghter siang hna lo. A donghnak ah cu cawisan ṭhan lengmang hna. A biapimi cu Laimi nih Bawipa aw kan kha theih ṭhan hau. A nungmi Pathian sin hnemhnak hi kan nunnak ah hnemhnak ngan bikmi si. Nihin ni ah na hawile nih an hnemh ko la, Khrihfabu zong nih an hnemh ko la, miṭha zong nih an hnemh ko la. Sihmanhsehlaw na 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 thinlung na psychology cun na emotional healing sawsawh le physical healing sawsawh thinlung sawsawh a ngah lo. Bawipa nih na thlarau a damter hau. Hallelujah. Na thinlung lawng a si lo kha. Na thinlung lawng si tham cun therapy sin kal ko ngat. It may work or may not work. Minung sinah va kal ko. Sihmanhsehlaw nihin ni ah na thlarau damnak le na tuanbia a lu taw le na duh si Bawipa sinah ra. Hallelujah. Kan nun hi Bawipa sin kan ap hau. Bawipa, I may not like it. Ka duh lem lai lo nain nangmah lamhruainak a si ko ahcun Bawipa nangmah sunparnak si ko ahcun si ko seh. Bawipa nihin ni kan tonmi nan innchungkhar vialte nan fale hna nan chim khawh lomi hna kan fale hna kan chim khawh lomi hna vialte ya America ram ah fak ngaimi cu psychologist pawl nih an ṭialmi cu well, being jobless is equate with being useless. Rian neih lo paoh he useless ah an i chia le being useless cu equal with meaningless, sullam nei ti lo. Cu chungah minung tampi psychologist pawl nih cun disproportionate, I am a bad guy, kei cu zei miṭhalo chung ka si cang, kai thleng kho ti lo timi chungah minung tampi an kal i an life an keep up. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kan nunmi cu a nungmi Pathian Thlarau Thianghlim nih hin he can transform your life. Na nunnak hi na tuah khawh lomi pin lei ah khin Bawipa nih future a neih caah cu Pathian cu he is working beyond the human history. Nihin ni ah Babylon in sal tannak cu um ti maw, um ti lo te, kan lonh dih ko te. Ai cu Malaysia nan ra lo maw? Right? Guam in nan ra lo maw? Nan lonh lo maw? Nan lonh dih cu. Nan lonh dih cu. Ho nan lonhter hna? A nung i Pathian nih pen lonhter hna kha. Airport ah company don hna le pastor pawl nih kan sara ei tete he ar bak kan thah. Bawipa sinah lawmhnak kan chim. Kan chimmi cu mi sinah kan chim lo. Zeizong vialte neitu Bawipa sinah kan chim. Hallelujah. Pathian sinah thla kan cam i Bawipa nih dawh khuaruahhar an ser lai aw. Ahote chung dah sifak nan um, nan um ti ṭung lo. Ei awk nei lo pakhat ve nan um ṭung lo. Inn ṭhaṭha kan i cawk. Mirang nak hmanh in kan ṭhancho ning a let in a kal. Nihin ni ah hin Pathian nih khuaruahhar in a nungmi Pathian, na nu le na pa nih kan zumhmi Pathian hi He is a living God, a nungmi si. Cu Pathian nih pei kan life cu a kan thlen cu. Nihin ni ah ruah ṭhan a hau ko dawtmi le nau hna. Bawi Jesuh Khrist an ra tuzan i ka relmi kha John thawngṭha ngan paruk a hme 26 ah khan zei kan ti lai, changreu a tar pek hna lai mipi hna. Okay, Jesuh Khrih le zultu pawl hmu ti hna lo le let's go to another side of the lake. Lake khat lei ah khan va kal si, va zul si, Bawipa kha va zul tuah si. zei tuah hnga mipi nih an dawi i ka relmi Bible ca hei si. A ngai ti si ahcun a zultu pawl nih cun wine kha ti kha wine ah a thlenmi an hmuh. Cun official pa nih a fapa a thimi Bawipa nih a nuntermi a hmuh. Sihmanhsehlaw hi mipi nih hin an tonmi um rih lo. Rawl lawnglawng kha an eimi kha si. An tonmi a tlawm deuh ve. Mak ka ti. An kal i Bawipa sinah an kal i the next day an kal i ship an tuah i asinain Christ was not impressed by their enthusiasm. Thanuam ngai Bawipa cu khul phak in an fuh nain Bawipa nih an thanuamnak zeihmanh a rel lo. Nan ka fuh hi nan pawn changreu nan ei caah le ka tuah ciami khuaruahhar thil nan hmuhmi nan eimi ruangah a si. Scholar pawl nih an timi cu mah hi word hi tam science kong le word hi voi tampi hi an chimṭi Jesuh Khrih le mipi hi an chimṭi ve nain a sullam pakhat hmanh an thei lo. Bawipa nih timi cu kha hika ah hin biapi ngai an biaruahnak a thlen zokzok i an motive an lungput kha zoh bak. A mak ka timi cu mipi nih sign, sign, wonder, sign, wonder. Nangmah nih khuaruahhar thil na tuah hmasa lo ahcun a chunglei tak na tuah taktak ta lo i Pathian sin a rami khuaruahhar thil kan hmaika na tuah ta lo kan in zum lai lo. Makha tuzan i a point cu si. Kan duh ning in Bawipa nih an tuahtermi Pathian nih an tuahtermi science vawlei thluachuah vialte kan hmaika ah na tuah ta hnu lawnglawng ah kan in zumh lai. Bawi Jesuh Khrih nih zei ruang dah an ti cun Moses he zeihmanh nai dannak kan hmu lo. Kan pipu chan ah Moses nih thla cam i ti le rawl a kan pek ko ṭung. Kan herhmi vialte a kan pek ko ṭung. Nang nih rawl na karhter ve. What is the difference? Zeidah dannak um? Nan i dannak um lo. You are just one master of the many. Minung khuar thil a tuahmi vialte lakah pakhat menmen na si ko. Mah cucun daw Jesuh Khrih an fuhmi kha Bawipa nih an thluak vialte a hmuh dih tikah a timi cu kha a lehnak hna he tuzaan ah hin a biapi tuk. A lehnak hna cu nan rak her lio ah khan okay, nan rak her lio ah khan Moses sinin Bawipa nih rian a ṭuan i nan nun kha aan rak bawmh hna. Phundang kan chim si ahcun Malaysia ah ei awk nan neih lio lo ah Bawipa nih an pek hna ti bantuk a si. Nan her lio ah nan survive khawh nak ding ca to sustain in your need. Na herh tuk lio ah ti le rawl inn le lo motor an pek hna. Asi aman nan herh lio ahcun. Sihmanhsehlaw kei nih kan pekmi hna cu okay, kei nih kan pekmi hna cu zungzal nunnak changreu a si cang hi aw. Khakha nan eimi zong kha an petu hna kha nan pupa an si lo kha. Moses zong a si lo kha. An petu hna kha Pathian ṭhiamṭhiam si kha a ti cu. Dawtmi le nau hna, a chung maruahtu zanlei ah langhter ka duhmi um. A chimmi chungah a biapi tuk tiah ka ruahmi cu Bawipa nih hin aw a si a hmaan nan pipu kha changreu a pek hna. It's still from God. Pathian nih nan herh lio tiah an pek hna. Inn le lo zong an pek hna. Nan fale zong ca an thiamter hna. Nan herhmi business zong an pek hna. It's fine. Asinain a ti. Bawi Jesuh Khrih nih a point a tuahmi cu kha vialte a rak in pek hna zong kha an zaangfah hna caah a si. Hallelujah. Tu zan ah hin ruat tuah usih. Dawtmi le nau hna, Bawipa nih kan innchungkhar cio a kan zaangfah tuk caah dakaw vialte hi cu ai kan hmuh cu. Mualphonak chung vialte an khamtu kha Bawipa si. Hallelujah. Voi zat dah thong in Bawipa nih an khamh. Voi zat dah hmualphonak chung an khamh. Voi zat dah thi lonak chung an khamh. Voi zat dah dam lonak chung an khamh. Voi zat dah amah sunparnak ca Bawipa nih an khamh. Dawtmi le nau hna ka ruah lengmang hin aw calcal ding dawh si lo cu. Bawipa kan i tlak lo ee, na thluachuahnak kan i tlak lo. Nan i thawh le ti le rawl nan ei ruangah nan ka zul. You are not thinking about serious purpose of life. Nunnak ah a biapi bikmi thi le nunnak thlarau laksawng biapi nan chia lo ee. Ti cu. Kan pekmi hna Jesuh Khrih nih a offer mi hna hi what would you do with the spiritual gifts? Bawipa nih an pekmi hna thluachuahnak le daihnak hnangamnak hi vawlei teinak le ni nian nan selfishnak vialte zong tei an teitertu tukforhnak vialte an teitertu zeizong vialte harnak chungin an luattertu biatak chungah lunglawm tein an kaltertu Bawipa nih an pek thlarau hin an duh maw duh lo? Cucu pei Jesuh Khrist kan challenge mi su. Nihin ni han kan Khrihfabu kum 15 a phan le minung tampi kan um cang kan lawm. More than that, mah pinah a biapi taktak mi cu Bawipa nih a kan offer mi a thlarau thianghlim biatak in a ka biami lawng nih hnemhnak le thluachuahnak an hmu lai a timi hi kan hin kan nunnak hram bak si. Jesuh Khrih nih hin tha tein a challenge mi hna cu an zumh ning si. Nihin ni ah hin of course sushi dawr ṭhaṭha zong kan pek, business ṭhaṭha zong kan pek, rian ṭhaṭha zong kan pek. But asinain nannih cu you are recipient of spiritual gift. Pathian laksawng thluachuahnak a comi chungkhar tu nan si awk si. A mak tuk ka te. Mai kong ka ruah lengmang han oh. Kan innchungkhar ah va tlamtling ko hmanh selaw Bawipa he vailawm ṭung hlah selaw hi mibu hna bantuk hin a signs le wonder Bawipa nih khuaruahhar thil a tuahmi lawngte ah ai zami chungkhar kan si lo ding cu Bawipa nih a duh ko ti ka ruah ko. A thluachuahnak chungah Bawipa nih lam a kan hruai cuahmah mi ah hin u le nau hna Bawipa caan hnu le hmai um lem lo. You might be ahead of other people, you know. Midang nakin dong na rum hmasa men lai nain God can be ahead of you. Pathian cu nangmah hmai a kal kho i nihin ni ahodah na si kho ti tu kha biapi deuh a si. Hallelujah. Ka khuaruahharmi cu ka nun ah Bawipa hi ka zumh ngam hnu ahcun Bawipa hi keimah hau lo amah in rian a ṭuan hmasa. Keimah hmai ah a kan sia. Nihin ni ah na nunnak hi ṭha tein ruat law tuzan lei ah kaan sawm duhmi hna cu Bawipa nih a offer mi hna hi nan herhmi hi ti le rawl a si lo. Nan herhmi hi keimah sin a rami to be in charge again your life. Na nunnak hi putting back your life. Na nunnak hi ningcang tein hmai ah a kalpi khotu Bawipa Thlarau Thianghlim lo na si kho lo ti kha Bawipa nih a chimmi si. Cucu kan duh deuh ko lo maw? Kan duh bik ko lai ti dawtmi le nau hna. Kan fale cu kan rauh ko hna lai ee. Inn pakhat te zong kan hei roh ve hna lai, motor chia te zong kan hei roh ve hna lai. Sinain a ngaingai kan ti si ahcun Pathian Thlarau Thianghlim lamhruainak um loin an life hi in chat an si kho hnga maw? Bawipa power loin nihin ni ah thlanmual liam lo ding hi a biapi tuk. Nu le pa hna, minung tampi hi kan fale sinah a nungmi Pathian power, sualnak vialte a teitu le selfishnak vialte a teitu le minung sinak ah play wrong sawsawh. You don't want to gamble your life. Nihin ni ah na nunnak hi bawlung celh nai hrawng bawlung nan i celh le nan i gamble sawsawh bantukin you don't want to gamble your life. Kan nunnak hi gamble sawsawh menmen ding khi a si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi cu ka chimmi cu you need to know the purpose, serious purpose of life. Nihin ni nunnak hi a biapimi thil hi nai thim ve ding si. Wrong battle fight lengmang, a huaha lo buai lengmang, a biapi sisai lo caan pek lengmang Bawipa nih a kan siang lo. Nihin ni ah kan Khrihfabu hi a vaivuan sisawh ding zong Bawipa nih a kan siang lo. A herh lomi caan pek zong a kan siang lo. Ai biatakmi nun ah a kan hruai. Tutoring kan tuah le community college ah community in tutoring kan tuah le David Lucy vialte kan kan sawm hna le siama angku nih a kan bawmh le kan rak tuah le kum khat le cheu kan tuah le kan huam lo, kan ngol. Kum hnih kan ngol i atu kan thok ṭhan, a chungin kan cawl. Nihin ni ah dawtmi le nau hna, nu le pa hna, thathut ngah bak lo, a tha thumi hi thlarau kan sin ah um lo. Fale thlah zong huam lo ngah lo. Sunday school in kan thok, tutoring in kan thok, kan fale nunnak in kan thok. Nihin ni ah hin kan pawngkam ah sitawng mi tor an um, vaping a tuahmi tor an um. Hi vialte chungah hin Bawipa sin khukbil thlacam lo in kan nun hi a kal kho ti lo hi. Kan i fian bak a hau tiah ka ruah. Nihin ni ah hin khoika dah na thazaang na chiah lai? Daniel bantukin nikhat ah voithum thla na cam kho ve lai lo nain voikhat tal cun na cam kho ko lai ti ka zumh ko. Nihin ni ah hin your success depend on your habit. Na nu nih an chim lo zongah, na pa nih an chim lo zongah, teitu na life i successful na sining caah cun you have to confront your weakness. Nihin ni ah na tlamtlin lonak na confront ta hau. Messi zong nan ti maw kei cu ka hmu bal lo Messi ho lo zong ka thei lo. Ronaldo zong ni siseh a confront bak la. A chambaunak le a thadernak vialte a confront hnu lawnglawng ah dawmi nih an theih ko la cu. Ni ni ah hin kan tlamtlin lo nak kan zoh ngam bak a hau. Ni ni ah hin kan bo ah hi hmai ah kalter Bawipa nih a duh tuk tuan mi nau hna. A ngai ti si ahcun vawlei ah ṭhancho na duh ahcun na thawh kel ning te na thawh lengmang ahcun nangmah ning peng na si ko la. Kan hnu zarah ka chim bantukin PowerPoint a tampi ka tuah le ka chim man lo le zan khat ha tuah lo in na it ko la asinain kum 70 na tlin tikah cun ha lo in vah ding kha i ready ve ko ti kha ka chim. A tabu cu nifate tuah a hau ti kha a sullam cu si. Minung tampi na hi thlarau lei zong mah ṭhiamṭhiam si. Bawipa sinah harnak chungah na khuk nai bil ta ve lo ahcun lawmhnak caan a phak tikah nai uah sual ko lai. Skola pa nih timi cu kan midang hi kan mah nakin a ṭha lo deuh vak i kan hmuh lio te ah khan Bawipa he kan i pehtlaihnak chungin inn ka dang tein kan chuak cang ee ti cu. Dawtmi le nau hna, minung tampi hi Pathian nih thluachuah pek a kan duh ko. Kan Khrihfabu kum 15 kan van kal ve tikah hin innchungkhar vialte hna nih hin Bawipa sin a rami lawmhnak hi nan innchungkhar ah hin hlam ve ko cang u. Bawipa na ṭha tuk ee. Voi zeizat hme hmualphonak in na kan khamh. Voi zeizat hme ningzahnak in na kan khamh. Voi zeizat hme kan i tlak lomi thluachuah a kan pek. Hallelujah. Nai tlak ca maw an pek? No. Nihin ni ah hin ai tlakmi pakhat hmanh kan um lo. Ca nan thiam ca maw degree nan lak? No. Zeipi pa zong nan si la lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an dawt tuk hna caah a si. A dik bak in ka chim aw. Zeicahdah hika na ṭhut khawh? Exercise na tuah le rawl ei na ralrin tuk caah le na fel caah zong si hoi lo ai. An zaangfah rih le vei aw sau deuh ka nunter ahcun aw rawl ei zong aa ralring deuh la, exercise zong tuah deuh la, a fale zong a take care deuh hna te Bawipa nan zaangfahmi hna lawng te khi si. A ngai ti si ahcun Pathian nih a kan dawt i ni kan hnu zarh ah ka chim ka donghter lai ka chimmi cu Work harder. Fak deuh in kai zuam lai. Fak deuh in exercise ka tuah lai. Fak deuh in thla ka cam lai i a nungmi Pathian kha fak deuh ka kawl ṭhan lai. Hallelujah. Pathian kha kan kawl ding si. Ni le nau. Nihin ni ah hin Bawipa nih kan Khrihfabu hi thlaw a chuah tuk hringhran. Lamhla kan member zong thluachuah an pek hna la. Nan umnak hmun poah ah hin a nungmi Bawipa nih lam an hruai hna ding kha tuzan ah hin kan chim duhmi si. A ṭhami um cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.